prochain invité, Rodney Saint-Éloi, poète, éditeur de son nouveau recueil, Jacques Roche, j'écris cette lettre, il va nous lire quelque chose. C'est finaliste au prix du gouverneur. Rodney, tu es prêt? Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Rodney Saint-Éloi. J'attends la réponse du courriel que je lui ai envoyé pour lui demander pour le mois de décembre. Ah ben c'est oui. On l'applaudit encore une fois, mesdames et messieurs. J'accroche, je t'écris cette lettre. J'ai pleuré ta mort. J'ai pleuré ta mort, mon ami Jacques, un matin à Montréal. Dans cette maison sans soleil, un oiseau blessé s'est pendu à la vitre. Sous la fenêtre glacée, ta face gelée s'est figée en un sourire radieux. Ainsi est venue la nouvelle. Je t'ai aimé vivant, Jacques, et ta colère naïve. La ville ligote tes pieds poudrés d'espoir. Les mourants rallument le poème. Les rêves s'envolent fragiles aux quatre coins du monde. Les cerfs-volants ont écumé les balises, ces navires désespérément beaux. Je t'ai aimé vivant au creux des vagues, vivant sera l'horizon de ta dernière nuit. Ville criblée de passés simples, les rues sont des orages éteints. Les trottoirs songent à tutoyer le ciel. Le vent souffle sur les mers brûlées, le sable se promène avec la houle. Je peins dans mes cahiers d'errance tes pieds qui voyagent avec les mots. Un cheval mort trépigne-t-il au ciel? S'arrête-t-il pour contempler la terre? Le cheval court, il lève le vent, la vallée. Sa crinière étire la volupté de l'aventure. La mobilité aveugle du lagon. Pourquoi je te parle de cheval? Toi qui vas tout seul dans la forêt. Toi qui habites les temps insurgés. Oui, là-bas le soleil t'atteint. Je parie que tu m'écoutes, je parie que tu boudes ces phrases inquiètes. Le cheval danse, meurt le silence. J'entends le chant de la liberté. L'oiseau file, l'étoile tombe, éclairant tes yeux chagrins. Ô toi qui meurs dans ton sein, ô toi qui meurs dans ton sang, soit l'oiseau, soit le chant. Pour que la romance des rues résonne dans ta voix, l'odeur du pain frais et la multiplication des soleils. Les matins meurent quand l'aube meurt, le cimetière est la maison de l'absent, l'écologie d'une vie à refaire. Souviens-toi que tu es humain. Les cadavres flottent dans la poussière des étoiles. Les diables pleurent le dimanche pour que passe le temps, comme la ville encerclée, comme mon cœur endeuillé, la nuit infinie des ombres. Les ombres n'ont pas d'ombre, elles ne se disent jamais ombre. Elles se croisent à l'encoignure des arbres. Elles défient les cauchemars, elles se font ténèbres. Pour tambouriner les chevaux de la nuit, elles s'allument tempête. Pour revendiquer la santé du malheur, avec les ombres naît l'éclair. Et le soleil tous les matins, comme un brave soldat, se lève à l'horizon. Non. Je ne sais pas ce que veut dire mourir, Jacques. C'est ta voix que j'entends, solennelle dans la boue, verticale dans le sang. C'est ta voix que j'entends siffler sur la canne. Non, non, non. Vous pourrez tirer toutes vos balles, vous ne m'atteindrez jamais, car vous ne connaissez pas le chemin qui mène à ma maison. Non, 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 je ne mourrai pas, puisque je ne sais pas ce que veut dire mourir. À quoi as-tu pensé quand la mort cerne tes paupières? À quoi as-tu pensé quand le malheur ne trahit pas le malheur? Le jour ne sera pas rescapé par l'horoscope du dimanche. La rançon du soleil gît dans ta paume. Et je devrais tout comme toi payer mon dû. Si les papillons trépassent, est-ce la faute à la lampe ou à la flamme? Dis, mon frère Jacques, tu as dû avoir un ultime soupçon, une pensée pour le pardon. Le geste lent et gracieux du funambule, un aveu à la ville disparue,
un adieu à la terre étale, un rituel au mât de cocagne sur la place des héros. As-tu demandé à la rosée du matin d'emprunter le chemin de la source? Dis, mon frère Jacques, as-tu eu un dernier mot? La main qui brûle la ville pour sauver l'amour. Te rappelles-tu la légende de Gilgamesh et ce grand homme qui ne voulait pas mourir? La mort est un amer algorithme où l'abstraction repose ton esprit. As-tu écouté l'horloge dont le tic-tac cloue l'angoisse? As-tu remercié la fourmi rouge qui mord ta peau? Tout cela t'a rendu bien vivant. Dis, Jacques, la loi de la pesanteur pourra-t-elle nous dire si la mort est une figure? Un corps plongé dans un liquide fixe-t-il simplement le ciel? Dis, Jacques, où es-tu, mon ami? As-tu pensé à la mer, aux déferlantes du bleu, à l'évidence de la bonté des poissons, aux bateaux qui crèvent loin des quais? As-tu pensé au berceau, à l'enfant que tu n'as pas eu, au pays déraciné, à ton corps martyrisé, donné et partagé, au peuple d'oiseaux qui se suicide, venu la brunante à Mol-Saint-Nicolas? As-tu ri carrément de ce rire gras, défiant les cônes des bourreaux, ta victoire et leur défaite? Carrément tu as ri, ton rire a bu l'eau des cocotiers, ton rire a crié fou de tonnerre ciel, ton rire a effrayé les chauves-souris. Les tourterelles ont fait de ton rire un tintamarre de casseroles, de bombardopolis au lac Azuilly. Ton rire a peuplé la nuit en croissance. Ils se sont vus dans tes yeux clairs, ils n'ont pas aimé ce qu'ils ont vu. As-tu pensé à Jacques Roumain? As-tu pensé à Jacques Stéphane Alexis? As-tu repris ce verbe de Lorca, Verde, que te quiero verde? Tu as doucement fermé tes yeux pour que se fasse le songe. Tu as dormi longtemps du sommeil des vivants dans le poème que tu n'auras pas écrit. Merci.